Yoo, ŋmɛnɛ wɔnaa ni ebakpe shi yɛ biɛ, wɔbaasumɔ koni wɔtswia wɔnibii ni wɔkase be ni eho nɛɛ mli. Wɔbakase niŋmaa ŋaabii amɛgbɛɛmɔi. Wɔkase niŋmaa ŋaabii enyɔnyɔɔnyɔ kɛ etɛtɛɛtɛ ni atswia amɛ fɛɛ bɔ ni atsɛɔ amɛ aha. Ŋmɛnɛ dani wɔbaatsa wɔnifeemɔ nɔ, masumɔ ni wɔka wɔhe wɔkwɛ fioo. Ejaakɛ miha shia nitsumɔ ko kɛjɛ nyɛsɛɛ nɔ nɔ. No hewɔ, minyɛminuu Nii Okletey Tetteh damɔ mimasɛi yɛ biɛ. Masumɔ ni maka lɛ makwɛ fioo akɛ shia nitsumɔ ni miha, enyɛ etsu lo. No hewɔ nyɛminuu, te oyɔɔ tɛŋŋ? Ofainɛ, miyɔɔ jogbaŋŋ. Yoo. Nyɛsɛɛ kɛtsɔ wɔnikasemɔ ni wɔbafee yɛ biɛ, wɔna wɔkase niŋmaa ŋaabii amɛgbɛɛmɔi, kɛji okɛ eko kpe yɛ he ko, gbɛi ni akɛtsɛɔ lɛ. Ni wɔtsɔɔ shishi hu akɛ wɔ Ga niŋmaa ŋaabii lɛ 26. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ egbɛi kome, okɛ gbɛi kome ha amɛ enyɔ. Ni oha ekome hu gbɛi enyɔ. Ni wɔ kɛji atsɛɔ mɛnɛ nɛkɛ, ni otsake egbɛɛmɔ ni okɛha mɛnɛ pɛ, belɛ nɔ ni ofeɔ fɛɛ, otɔ̃. Otɔ̃. No hewɔ masumɔ ni mana akɛ nikasemɔ enyɔ loo mli. Yɛ biɛ matsɛ wiemɔ ko maha bo, ni ji dictation. Matsɛ ŋaabii lɛ, kɛ mitsɛ mita, no otsɔɔ mi gbɛɛmɔi ni baagbɛɛ yɛ otoi mli lɛ, kɛtsɔɔ mi wiemɔ ni ji. Ofainɛ yoo. Masumɔ maha bo wiemɔi etɛ. Klɛŋklɛŋ nɔ ji Y, Ɛ, L, Ɛ. Ofainɛ bo toi ekoŋŋ. Y, Ɛ, L, Ɛ. Kɛ otsɛ lɛ gbɛɛmɔi ni mitsɛ fɛɛ, ebaaha bo wiemɔ kome. Ofainɛ, obaanyɛ otsɔɔ mi wiemɔ ni ji. Okay, Y. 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 Ɛ, L, Ɛ. Gbɛɛmɔ ji yɛlɛ. Yɛlɛ, nakai. Eja. Obɔ mɔdɛŋ. Eja, yɛlɛ. Shi efeɔ akɛ wɔ fɛɛ wɔyeɔ yɛlɛ. Masumɔ ni okɛ yɛlɛ afee sane muu, sentence, ni shishinumɔ yɔɔ he oha mi. Sane muu. A complete sentence or a statement ni shishinumɔ yɔɔ he with yɛlɛ. Okay. Ŋmɛnɛ mimami ho yɛlɛ yɛ shia. Okay. Osane lɛ ja. Ŋmɛnɛ mimami, aloo minyɛ Awo ho yɛlɛ yɛ shia. Oo, Owula Tetteh, oyiwaladɔŋŋ. Mina akɛ shia nitsumɔ ni miha, otsu he nii jogbaŋŋ. Yoo, mikɛ wiemɔ ni ji enyɔ hu baatsa nɔ. S, U, N, E. S, U, N, E. Obaanyɛ. Sune. Nakai. Matswa dɛŋ maha bo, matswa dɛŋ maha bo. Sune. Otsɛ lɛ gbɛɛmɔi ni onu lɛ fɛɛ. S, U, N, E, sune. Wɔ fɛɛ wɔle nɔ ni ji sune. Shi enɛ hu masumɔ koni okɛfee sane muu oha mi. Daa gbɛkɛ, mikaa sune nɔ. Nakai. Shi kɛ obaawie, obaakɛɛ, mikaa. Ahaa. Mi. Kɛ minyɛ ba mli lɛ, minyɛ lɛ wɔkɛfoɔ lɛ kuku lɛ kɛ ni wɔwiemɔ afee oya. Shi kɛji oŋma loo owie lɛ jogbaŋŋ, esa ni mi. Daa gbɛkɛ mikaa sune nɔ, nakai. Kɛkɛ, yoo, bɛ eshwɛ naagbee nɔ. Naagbee nɔ hu kɛɛ B, Ɛ, L, Ɛ. B, Ɛ, L, Ɛ. Bɛlɛ. Bɛlɛ, nakai, nakai. Yoo, ole nɔ ni ji bɛlɛ. Wɔbaasumɔ ni okɛ bɛlɛ hu afee sane muu oha mi. Bɛlɛ. Akpaaa bɛlɛ gbɛkɛ. Nakai, oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Owula Tetteh, mina akɛ wɔshia nitsumɔ, etsu nii waa, ni obɔ he mɔdɛŋ. Kɛji akɛɛ miha bo, aha mi 100, ni akɛɛ mijie eko miha bo, maha bo 850. Mlijaa 80. 850. 85. Ni tsɔɔ akɛ maha bo 85 percent. Obɔ mɔdɛŋ. Obɔ mɔdɛŋ. Yoo, hewɔ mina akɛ ŋmɛnɛ lɛ, obaafata he koni wɔkase wɔnikasemɔ ni wɔyɔɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Obaafata he ni wɔkase, wɔ fɛɛ wɔkase kɛya. Kɛ wɔgbe naa maha bo shia nitsumɔ. Ofainɛ. Hewɔ kɛji be kroko kɛ miba, obaatsɔɔ mi nɔ ni okase. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛji akɛ otee skul, gbekɛbii ashi kɛ wɔbɔi skul lɛ, kɛji wɔkase niŋmaa ŋaa bii lɛ wɔta, kɛkɛ wɔkɛ yibɔi etsa nɔ, numerals. Anyɛ one, two, three, four, wɔkɛ wɔ Ga yibɔi lɛ miitsa nɔ kɛjɛ wɔniŋmaa ŋaa bii lɛ asɛɛ. Shi wɔmiifee 10 pɛ. Kɛji wɔnyɛ wɔna 10 naa jogbaŋŋ, nɔ ni eshwɛ ni nyiɛ sɛɛ fɛɛ, etamɔ nɔ ni oku eko kɛmiibɔ he, aloo kɛmiitsa he, ni wɔkɛnaa wiemɔ lɛ. No hewɔ ŋmɛnɛ wɔmiifee 10, kɛjɛ 1 kɛyashi 10. No hewɔ kɛji wɔmiikase akɔntaabuu lɛ, wiemɔi ni wɔkɛjeɔ shishi. One, mikɛ blɔfo lɛ baaba kɛkɛ mitsɔɔ eshishi yɛ Ga mli kɛha shishinumɔ faŋŋ, mɛi ni kpaako kwraa amɛkaseɔ. One, wɔtsɛɔ lɛ ekome. Ekome yɛ Ga mli. One. Nɔ ni ji enyɔ, two. Two ji enyɔ. Enyɔ. Three, etɛ. Etɛ. Four, ejwɛ. Ejwɛ. Five, enumɔ. Enumɔ. Shi dani matsa nɔ, Owula Oklete, kɛji migbe naa, matsɛ wiemɔ ko maha bo, makwɛ akɛ obaanyɛ otsara lo. Ofainɛ. Ekpaa, six. Six. Wɔtsɛɔ lɛ ekpaa yɛ Ga mli. Seven. Seven gbɛi yɛ Ga mli ji kpawo. Kpawo. Eight. Eight. Kpaanyɔ. Kpaanyɔ. Nine. Nɛɛhu. Nɛɛhu. 10. 10. 10. Nɔ ni wɔtsɛɔ nɛɛ, 10 nɛɛ, be ko kɛ mɔ ko baatsɛ akɛ nyɔŋma. Shi jeee nyɔŋma ni. 10. 10. 10. Hewɔ esa hu akɛ wɔna etsɛmɔ bɔ ni atsɛɔ kadi lɛ ni yɔɔ mli agbɛɛmɔ, koni kɛji wɔmiitsɛ yɛ he ko lɛ, wɔkatɔ̃. Shi masumɔ ni maka bo makwɛ akɛ, kɛji mikɛɛ otsɛ three yɛ Ga mli, otsɛ wiemɔ lɛ ni ji o spell oha mi lɛ, te obaatsɛ lɛ tɛŋŋ? Mitsɛ yɛ Ga mli. Spell it. Spell it. You are spelling, yeah. So mi spell yɛ Ga mli. O spell yɛ Ga mli. Hewɔ obaa spelling lɛ wɔtsɛɔ lɛ nitsɛmɔ. Nitsɛmɔ. Ɛhɛɛ, or dictation. Hewɔ enɛ bɔ ni ole ni egbɔ nakai obaatsɛ lɛ. E. Ahaa. T. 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 Ɛhɛɛ. Ɛ. Ahaa. E. E. Tɛ. T. Etɛ. E. T. Ɛ. E. T. Ɛ. Etɛ. Etɛ. Obɔ mɔdɛŋ. Omli ohiɛ waa. Mina akɛ yɛ be kuku mli lɛ, Ga lɛ, obaahe aplɛto yɛ mli. Nakai. Oyiwaladɔŋŋ, shi makpa fai koni wɔtswia nɔ oya ni wɔtsɛ wiemɔi ni wɔŋmala yɛ biɛ. Ekome. E, K, O, M, E. Ekome. Enyɔ. E, N, Y, Ɔ. Enyɔ. Etɛ. E, T, Ɛ. Etɛ. Ejwɛ. E, J, W, Ɛ. Ejwɛ. Enumɔ. E, N, U, M, Ɔ. Enumɔ. Ekpaa. E, K, P, A, A. Ekpaa. Kpawo. k, p, a, w, o, kpawo, kpaanyɔ, k, p, a, a, n, y, ɔ, kpaanyɔ. Nɛɛhu, n, ɛ, ɛ, h, u, nɛɛhu. Nyɔŋma, n, y, ɔ, ŋ, m, a, nyɔŋma. Yoo, maŋbii, wɔmiida nyɛ fɛɛ shi akɛ ŋmɛnɛ nyɛna deka nyɛkɛ wɔ ekase wɔnii. Wɔbaakpa fai akɛ nɔ ni wɔkase nɛɛ, nyɛbɔa mɔdɛŋ koni nyɛtsɔlaa mli fiofio nyɛhaa wɔ, koni kɛji wɔnaa bakpe shi ekoŋŋ lɛ, eha wɔnyɛ wɔtsa wɔnikasemɔ nɔ jogbaŋŋ. Masumɔ ni mada Owula Ezekiel Nii Okletey Tetteh shi akɛ ebafata he ni wɔkɛkase nii. Ni bɔ ni ekaseɔ lɛ, nyɛnyiɛ esɛɛ pɛpɛɛpɛ, nɛkɛ nɔŋŋ wɔfeɔ lɛ, be ni obaahele shi lɛ, lɛ hu etee hiɛ kwraa. No hewɔ bo hu masumɔ ni kɛji otee shia, bo hu otswala mli fioo, fioo, fioo. Kɛ mikɛɛ atswala mli lɛ, bɛ obaa revise. Hɛɛ. Otswala mli fioo, fioo. Nɔ ni onu shishi, bo mli amɔ hiɛ fioo, fioo. Be ni wɔbaakpe ekoŋŋ lɛ, wɔbaana naa kɛkɛ wɔtsa nɔ kɛ wɔtee hiɛ. Shidaa ji onɔ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ onitsɔɔmɔ. Yoo, maŋbii, taakɛ bɔ ni mikɛɔ nyɛ, mikɛɛ wɔbo ni wɔkɛkpɛɔ wɔtade ni wɔkɛdamɔ shi fɛfɛo nɛɛ. Mɔ ni hɔɔ bo, aloo mɔ ni bo ni wɔkɛkpɛ wɔtade nɛɛ, atsɛɔ lɛ Shine Print.